Алагир опаленный войной Лаура Касимовайы чиныджы презентаци ацыд Алагиры чиныгдоны. Автор дзы дзуры Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕй 1942 азы декабры Алагир знагӕй чи бахъахъхъӕдта, уыцы хъӕбатыртыл. Очеркы ӕмбырдгонд сты историон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ къамтӕ. Чиныгыл автор куыста 4 азы дӕргъы. Фыссы ма дзы Алагиры районы партизанты тыххӕй дӕр, Советон ӕфсадимӕ ӕмрӕнхъ Уӕлахизыл чи тох кодта, уыдоны тыххӕй. Мадзалы уазджыты хсӕн уыдысты районы хицауад ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Мӕ чиныгыл куыстон 4 азы. Уыцы рӕстӕг ӕмбырд кодтон ӕрмӕджытӕ, агуырдтон партизантӕ ӕмӕ хӕсты архайджыты хӕстӕджыты. Стыр бузныг сӕ дӕн, къамтӕ ӕмӕ мын ӕндӕр ӕрмӕджытӕ дӕр кӕй радтой, уымӕ гӕсгӕ.